Savior. You rescued Pamalo pano chanenipempako chape chakuti pamene mawu ya Mulungu yalalikidwa, tinkale womvera mawu ya Mulungu kapena tinkale womvetesa mawu ya Mulungu. Kulikonse pamene mumverera aya mawu, ndikukuwuzani kuti muzakhala odalisika. Lero mawu ya lero ni mawu yamene yakamba kuti Mulungu afuna kuti imwe muziwe, kuti afuna kuti imwe muziwe understand, kapena kuti imwe mumuziwe Mulungu. Mulungu afuna kuti imwe naine padeya lero timuziwe. Tikamuziwa Mulungu, titakhala able kuchita relate naye Mulungu. Manje pamene tikalibe kuyenda kulikonse mkumvera mawu ya Mulungu, ndikafuna kuti ndipemphere kuti pamene mawu ya Mulungu yazakhala yali kuphera, yazakhala ni mawu yazatilimbisa, yazakhala ni mawu yazatilangiza njira. Zapemphera. Ambuye, ni muzina chabe la Yesu Khristu, tungopemphera kuti pamene mawu yanu yazakhala yali kuphera pamalo pano, yazakhala ni mawu yazakozingisa ise kukuchitani understand, yazakhala ni mawu yazalangiza ife kukuziwani, popeza Baibo ikamba kuti munatumiza mawu yanu paziko la pansi. Lero mawu yanu lero masula. Ambuye, tungopemphera kuti pamene mawu yanu yazakhala yali kulalikidwa patheya lero, tizakhala wanthu osa understand mawu ya Mulungu. Muzina chabe la Yesu nungopemphera kusiya zonse m'manja mwanu, amen. We sing it out. Pamene mawu ya Mulungu yazabwera kuli ife, yazakhala yotidalisa. Kulikonse pamene mumverera mawu, taneni pemphako chabe chakuti mukale attentive kumvesesa mawu ya Mulungu, musekule matu yanu kuti mumvere mawu ya Mulungu, popeza kuti aya mawu yazakhala ni mawu yamene yazatidalisa, yazakhala ni mawu yamene yazatilangiza njira, yazakhala ni mawu yamutendere mu moyo zathu. Baibo ikamba kuti kuchiyambi Mulungu anapanga dziko lapansi, anapakamo zonse pamene anakuya kupakamo. Pamene anapakamo zonse Mulungu, Baibo ikamba kuti anaona kamati kanze bwino kuti dziko lapansi inkale zochabe kopanda munthu. Amene Mulungu anakamba kuti tikapanga munthu, kapena tipange munthu muchifaniziro chathu. Baibo ikamba kuti Mulungu anapanga munthu muchifaniziro chake nakumuuza kuti iwe munthu, nakupasa mphamvu zolulinga zinthu zonse zimene mumwamba. Iwe munthu, nakupasa mphamvu zolulinga zinthu zonse zimene mumanzi. Iwe munthu, nakupasa mphamvu zolulinga zinthu zonse zimene ziyenda pa dziko lapansi. Baibo ikamba kuti Mulungu anapasa Adamu mphamvu yonse ya pa dziko lapansi. Baibo ikamba kuti Adamu anapasiwa mphamvu zoneming'ana zinthu pa dziko lapansi, and piliponse pamene akamba Adamu peze kuchitika. Iyi ndiye mphamvu imene Mulungu anapasa munthu. And then Bible kamba kuti Satana anabwera kuli munthu nakumunama munthu, kamba kuti iwe chita izi zinthu pamene Mulungu anakamba tusachite, popeza iwe ukachita izi zinthu uzankhala monga Mulungu. And Bible ikamba kuti munthu anachita zinthu pamene Mulungu analesa. Pamene munthu anachita zija zinthu pamene anamulesa kuli Mulungu, Bible ikamba kuti anachimwa munthu. Pamene anachimwa munthu, ija mphamvu yamene yenze nayo munthu, kapena ija mphamvu yamene Mulungu anapasa munthu, Bible ikamba kuti inachokako kuli munthu, inaenda kuli Satana. Kuchokera pali ija te Satana anakhala mulungu wa paziko lapansi. Kutokera pali ija te Satana anayamba kuyezekesa mphamvu yamene yenze kufunika kuyezekesa munthu against munthu. Kutokera pali ija te munthu anakhala kapolo kwa Satana. Baibo ikamba kuti munthu anayamba kuvutika, munthu anayamba kutwala, munthu anayamba kupita uvoipa. Why? Popeza kuti ija mphamvu yamene anawupasa kuli Mulungu, Satana anaichosapo. Satana anayamba kuyizingisa ija mphamvu kuchita oppress munthu. Satana anayamba kuyizingisa ija mphamvu kuleta matenda pali munthu. Munthu kapeza kuti ine munthu nimukonda, ine munthu nimufuna, ndinachita bwanji kuti nimuthandize? Ita tchimo amene anacha commit munthu, solution yakena yazafunika peni imfa. Mulungu anayangana paziko la pansi nokukabatinanga ni ndani pamene akamthandiza munthu kuchoka ku uchimo pamene atipezako. Mulungu anayangana paziko la pansi nakuona kuti panzalibe munthu pamene enze nazo mphamvu zokwanisa kubwera kuthandiza munthu. Mulungu anakamba kwa ine ekha kuti ine Mulungu, chifukwa ndimukonda munthu, ndizatumiza mwana wanga Yesu Khristu kukamfera munthu kuti munthu angane nayo ita mphamvu yamene enze naye pa namba 1. Baibo ikamba kuti Yesu Khristu anabwera paziko la pansi. Pamene anabwera paziko la pansi, anamwalira. Pamene anamwalira, anachita ateni vita vinthu pamene enza analuzika munthu kuti Satana. Yesu Khristu anayenda kutenga iza mphamvu kuli Satana nakubwera kukamba kuti munthu, ona ija mphamvu yamene Satana enza anabwera tenga kuli iwe, ndayitenga, ili kuli ine. Apo ukakhulupirira muli ine, nikupasa ija mphamvu yamene Satana anatenga kuli iwe. Ndifuna kuwuzani ana Mulungu paliponse pamene munimverera umu muloti pamene mupita, ndifuna kuwuzani kuti Yesu Khristu anatenga mphamvu zonse kuli Satana. Satana alibe mphamvu pa umoyo wanu. Satana alibe mphamvu pa umoyo wanu. Mulungu kapena Yesu afuna imwe muziwe pamene anapita pa mutanda. Baibo ikamba kuti Yesu Khristu anatenga makisa imfa yamene yeze na Satana. Yesu Khristu anatenga makisa umoyo amene Satana eza anatenga. Ndifuna kuwuzani paterero kuti makisa umoyo yali na Yesu, yali na Yesu mpulumusi wanu. Imwe mukakhulupirira muli Yesu Khristu, matenda yanu ayo yapola. Imwe mukakhulupirira muli Yesu Khristu, muchira. Yesu Khristu patera lero afuna imwe mumuzive. Yesu Khristu patera lero afuna imwe muzive then anakuchitirani pamtanda paja. Baibo ikamba kuti chifukwa cha uyu munthu umodzi wamene yake ni Adamu, chimo inabwera paziko. Era iyi chimo inachita affect anthu onse. Ndifuna kuwuzani kuti imwe sindimwe ochimwa just because munatukanapo iyayi. Imwe sindimwe anthu ochimwa just because munakoleapo iyayi. Sindimwe anthu ochimwa just because munachita zinthu zoyipa iyayi. Chimo yamene inayengesa kuti imwe na ine tikanidwe anthu ochimwa ni chimo yamene tinachita inherit kuchokera kuli uyu munthu umodzi oyikaniwa Adamu. Yesu Kristu, imwe simunachita chinthu choyipa, imwe naine simunachita chinthu choyipa kuti tikanidwe anthu ochimwa, koma tinangozipeza ife anthu ochimwa. David akamba kuti ine ninabadwa mu uchimo, ine ninabadwa mu uchimo, but pamene tinabadwa mu uchimo, ita chimo inaita continue until yakwera pali ife. Same way ife sitinachite commit chilichonse kuti ngale ochimwa. Also Yesu Kristu anabwera na kuchita zinthu pamene enze kufuna Mulungu. Pamene Yesu Khristu anachita zinthu pamene enze kufuna Mulungu, Mulungu anakhala satisfied. Kuchokera pa teya lero munthu aliyense azakhulupirira muli Yesu Khristu silingati vinthu pamene anachita Yesu Khristu, imwe amene mwavichita. Ndifuna kuwuzani kuti Yesu Khristu afuna kuti imwe na ine pateya lero tizive zinthu pamene. Yomuziva Mulungu. Icha mphamvu yamene Yesu Khristu anatenga kuli Satana, Baibo ikamba kuti atipasa icha mphamvu. Ni mphamvu yani atipasa, ni mphamvu yamatingayuzingise kuchinja zinthu mu moyo zathu. Baibo ikamba kuti nakupasa mphamvu zomanga na kuononga. Chotero tili nayo mphamvu yochinja zinthu mu moyo zathu. Katika lero tili nayo mphamvu yochinja zinthu mu moyo zathu. Nifuna kuwuzani ngati zinthu siziyenda bwino mu moyo wanu, Yesu Khristu akupasani mphamvu yochinja zinthu mu moyo wanu. Katika lero tili pano kuwuzani kuti Yesu Khristu akupasani mphamvu pake icha mphamvu afuna kuti imwe muzive pamene isewenzera. Nanga icha mphamvu isewenza bwanji? Iyi mphamvu isewenza only ngati imwe mwamuziva Yesu Khristu. Muvantu ambiri mumakamba kuti ine ndina Mukhristu, ine ndimapemphera, nanga why zinthu zoyipa zichitika mu moyo wanga? Ngati Mulungu kapena ngati Yesu Khristu zoona ananifera ine, nanga why zinthu zoyipa zichitika mu moyo wanga? Ndifuna kuwuzani kuti mphamvu yochinja zinthu mu moyo wanu ili na imwe. Mphamvu yochinja zinthu mu moyo wanu ili na imwe. Baibo ikamba kuti nakupasani mphamvu kuononga zinthu zonse za Satana mtelekezi. Ana a Mulungu, sanikuuzeni ngati kuli chinthu zamene Satana afaita day and night zikuti imwe musazive kamene Yesu Khristu anachita pa moyo wanu. As long as imwe sumusarealize kamene Yesu Khristu anachita pa moyo wanu, Satana azakhala chabe okugonjesani. Nanga imwe naine pateya lero tingamugonjese bwanji Satana? Tingamugonjese only ngataziva Mulungu mu moyo zathu. Nifuna kusa kuti muli vilivyonse valupitamo, Yesu Khristu sakupezani mulandu iyayi. Wanthu wambiri pateya lero Satana awapeza mulandu. Vilivyonse vaipa vachitika pa moyo wavo awakumbuse kabati iwe kumbukira unapa yako, iwe kumbukira unatoza pa mimba, iwe kumbukira unachita paipa pasonaso. That's why Mulungu kanga kuyange. Nifuna kuuzani pateya lero, Baibo ikamba kuti even pamene mkalipo kupemphera, Mulungu anayeza kutala mapemphero yanu muli Yesu Khristu pamene mulili. Mulungu afuna imwe naine tizive kani anatichitira mu moyo zathu. Yenzani ikote mumuzinda wa Listra, mwenza uyu mutala anapatwa sanze kuyenda. Elefyani kuzeni pamene banza kuchita kutala ku Israel, banza kuchitika ku Israeli zakuti ngati munthu abadwa chilema, kapena ngati munthu abadwa mpofu, kapena ngati munthu abadwa na vitu vina kusipili bwino patupi pake, vanthu vanokambati uyu kamene aliliso ndichakuti machimo na makolo yake yawokonka. So vanthu wodwala kapena vanthu wolemala vanze kuziwa kuti imwe ndimwe anthu ochimwa. Munthu aliyense wamene abadwa olemala venze kuwuza kuti imwe ndimwe ochimwa, imwe makolo yanu yochimwa, kaswa imwe mabadwa so. Yendediko taimu amene Yesu Khristu na waphunzitsa wake venze kupita mu mzinda winango, wanapeza uyu munthu wamene eze nchilema. Madisciples wanamufunsa Yesu nokamba kuti Yesu usendani anachimwa kuti uyu munthu angale olemala kapena uyu munthu angale mpofu? Yesu Khristu anakamba kulipe anachimwa, si atate wake kapena si amayi wake wanachimwa kuti uyu munthu ankhale so, but ukulu wa Mulungu uzaonekera pali uyu munthu. Iyi story itilangiza kuti anthu paliyata madesi ngati munthu abadwa ni mpofu kapena ngati munthu abadwa ni wolemala, wenzokhala kuti uyu ni machimo ya makolo yamene yamukonkha. Palino taimu tikamba kapena uyu munthu ana magenerational curses. Yesu Kristu anafera machimo yanu, pati Yesu Kristu anafera machimo yanga, kuti padeya lero tingale nawo moyo, kuti padeya lero tingale anthu ochiritsidwa. Anamvera utamudala mawu yamene Apostle Paul eza kukamba, mawu yazina Mulungu. Utamudala anakamba chikuse izi zinthu pamene Apostle Paul akamba nizazoona olo nizaposa. And Bible ikamba kuti utamudala anakhulupirira pamene Apostle Paul eze kukamba. Pamene anakhulupirira, Bible ikamba kuti ananyamuka na kuyamba kuyenda. Uyu munthu eze ni chilema, but anamvera mawu yamene Apostle Paul eze kukamba, mawu yamene akamba kuti muli Yesu Khristu sindidzapeziwa mulandu. Pamene anamvera mawu, anayamba kuyenda, mawu yanomuchirisa. Nifuna kuwuzani ana wa Mulungu ngati utamudala pamene anachirisiwa palisa, tikaziwa mawu ya Mulungu tizaziwa pamene Yesu Khristu anachita mu moyo wathu. Nifuna kuwuzani pamene munimvelera umu muloti kuti Mulungu akukondani, Mulungu takupezani mulandu, Mulungu ali na imwe. Mulungu wokondwera na imwe chifukwa chakuti imwe ndimolandira Yesu Khristu mukati ka imwe. Come on, if you've got something to be thankful for. Ngati simunamulandira Yesu, olo kapena ngati mulibe Yesu mukati ka imwe, ino ndiye nthawi yamene mungamuvomereze Yesu Khristu kukhala Mulungu kapena kukhala mpulumutsi wa umoyo wanu. Osakamba kuti ine ndakamulandira Yesu mailo kwechi chitako ivi pasto, ine ndakamulandira Yesu kwechi chitako pasokolasi iyayi. Ino te mulete yolandira Yesu Khristu. Baibo ikamba kuti mukamvera za ya Mulungu musalimbise mitima zanu pamene makolo anu anachitira muda mchipululu, pati padeya lero mukamvera za mawu ya Yesu Khristu musalimbise mitima zanu, khulupirirani. Ndikunakuwuzani padeya lero ati ino nite yolandira Yesu Khristu. Ngati mulibe Yesu mu mitima zanu, ino nite yolandira Yesu Khristu. Yesu Khristu akongosa pato ya mitima zanu na kukamba kuti mwana wanga, ndivomereze mu mtima mwako, ndifuna kungana na iwe, ndifuna kukaprotect, ndifuna kuchirisa. Osakamba kuti ine ndisakaenda kuli Yesu Khristu nikaleka kuba, ine ndakaenda kuli Yesu Khristu nikaleka chigololo, ine ndakaenda kuli Khristu nikaleka boza. Iyayi, paimwe mweka simungakwanise kuleka zinthu zoyipa. Mukamulekelela Yesu kungena mu mtima zanu, Yesu akakonzesa imwe kuti mukwanise kugonjesa zonse zoyipa zamene zikuvutani. Aimwe mweka simungakwanise kugonjesa iyayi, aimwe mweka simungamugonjese Satana. Mukulikira Yesu umoyo zanu kuti mukwanise kugonjesa zinthu zoyipa. Yesu Khristu amabwera kufera anthu abwino iyayi, Yesu Khristu amabwera kufera anthu ochimwa monga imwe na ine. Pakeya lero iye panga yakuti imwe na ine tilandire mawu ya Mulungu. Baibo ikamba kuti nizatumiza mawu ya Mulungu padziko lapansi ngati ni mvula, mawu ya Mulungu yamene yakapezeka paliponse. That is why padeya lero mukaenda pa TV, mawu ya Mulungu yapreachingiwa, mukategula ku radio, mawu ya Mulungu yapreachingiwa, napano pa market, mawu ya Mulungu yapreachingiwa. Ichi chisonyeza chikondi cha Mulungu kwa ife. Mulungu afuna tinkale wanthu omvera mawu yake omuziva. Mulungu afuna tinkale wanthu wachipenzi naye. Mulungu afuna ife tinkale wanthu oziva mawu yake, tikankala wanthu oziva mawu yake, tikankala wanthu osalireti nayebe. Amayi anga, atate wanga, masisters wanga, mabrothers wanga, kulikonse mwene munimverera, nili pano kuzani kalani anthu osakirasakira za Mulungu. Kapaziko la pansi nisakankawika ng'ono, kapaziko la pansi zimapereka kuchonongeko. Zapaziko la pansi sizipindula. Yesu Kristu apindula. Yesu Kristu afuna imwe na ine tinkale nawo umoyo osaka, afuna tinkale nawo umoyo wa Mulungu. Tikalandira umoyo wa Mulungu paterero, tilakala wanthu onyuwani, tilakala wanthu osa zinthu zamene Mulungu afuna. Nikulupilira kankala anthu omvera mawu ya Mulungu. Nifuna kusali Baibo ikamba kuti mawu ya Mulungu yanalalikidwa konse, koma kuli avo wene sanawakhulupirire tinasera apindulire mawu ya Mulungu. Nifuna kusali kuti mawu ya Mulungu yamabwera kupindula mu moyo wa munthu, koma ichi chimatengera ngati imwe na ine tayakhulupirira mawu ya Mulungu. Paterero tilalika tingaoneke monga tilipopotika, but iyayi tilinapopotika, koma Mulungu atituma kuti tipatilalike mawu yake. Ichi kusonyeza chikondi chamene Yesu ali nacho kwa imwe na ine. Baibo ikamba kuti izafika ntaimu pamene Mulungu adzachosapo mawu pa dziko lapansi. Baibo ikamba kuti vanthu vanakhala vanthu vakakira mawu ya Mulungu kutali na kutali, koma mawu ya Mulungu siyadzapezeka. Why? Because taimu monga ilo Mulungu alengesa mawu yake kuti yapezeke paliponse kuti ife tiyalangire mu mtima zathu. Ili pano kusani kuti mufunika mawu ya Mulungu mu moyo wanu, paimwe mweka kumungakwanise kopanda mawu ya Mulungu. Famili yanu ifunika mawu ya Mulungu, mumaphunziro yanu mufunika mawu ya Mulungu, mumabizinesi yanu mufunika mawu ya Mulungu, muli viliponse vane muchita mufunika mawu ya Mulungu. Baibo ikamba kuti anatumiza mawu yake, elo mawu yake yanachilisa. Anatumiza mawu yake, elo mawu yake yanapindula. Mawu ya Mulungu ni mawu yamene yali kuli munthu aliyense. Mawu ya Mulungu ni mawu yamene munthu aliyense ayafuna. Mawu ya Mulungu siyasankha, munthu aliyense apindula ku mawu ya Mulungu. Topatera lero Mulungu akamba kuti mwana wanga nikukonda, mwana wanga nikukonda, ninakufera. Osaona monga mawu ya Mulungu ni mapastasi veka iyayi, munthu aliyense monga imwe na ine patera lero chifunika mawu ya Mulungu. Bradamani, Mulungu akukondani, kulibe kukati ine nimamwamowa kwa Mulungu sanifuna. Mulungu tonse tikamulandira amatipokelera. Nili pano kusani kuti Yesu akukondani. Osaona monga Yesu akusungerani zoyipa iyayi. Yesu Kristu patera lero akamba kuti mwana wanga ninakufera kuti uchirisitwe. Pane ninkala womaliza mawu ya Mulungu, ndifuna kuyamikira onse amene ankala kumvera mawu ya Mulungu. Sikomo kwa imwe ero nipempera pateya lero kuti mawu ya Mulungu yazakayopindula kuli imwe. Ero nifuna pempera kuti ngati kuli zili zonse zimene zikukutani mu moyo, Ambuye azangala okuchirisani. Ngati mutupi mwanu simumvera bwino, muzangala anthu ochirisitwa. Paneni kalibe kupempera kuli avo vane akamba kuti namvera mawu ya Mulungu, basi nifuna Yesu mukati ka umoyo wanga. Nizapempa mukongereze aya mawu yamene nikamba kulikonse vane mulili, mungale vantu watalipi aya mawu yamene nipangalani nikukamba nakusidisira kwa mawu aya Mulungu Yesu Kristu Muzimu Woyera azabwera mukati ka umoyo wanu. Kambani Ambuye Mulungu, Ambuye Mulungu, nabwera kwa imwe, nabwera kwa imwe, nakumbukira, nakumbukira, ndine munthu wochimwa, ndine munthu wochimwa, pateya lero, pateya lero, Ambuye, Ambuye, nakuvomerezani, nakuvomerezani, mu moyo wanga, imma yodani, Ambuye Mulungu, Ambuye Mulungu, nithandizireni, help. Kukala umoyo ofuna imwe ni muzina Muzina. la Yesu Kristu. Yesu Kristu. Amen. Amen. Ikoma kuli mose mwakongeleza aya mawu nikunokusa nikuti izi zingaoneka mungati zilibe nzeru, koma nzeru zili nayo. Izi zingaoneka mungati ni masolera, kati si masolera. Muzimu oyera Yesu Kristu na Mulungu amene angene mukati ka mtima wanu era kunokusa kama tikulambia patea lero muzaona change pakati ka umoyo wanu. Mulungu akutaliseni. Amen. Amen. We worship you, Jesus.